Kadagog sa mo nag-aantabay sa pinakainot-inot ng istasyon ng radyo sa Siyudad Caniriga, ang RPN DCKI. Ang oras mi po, alas 9:40 nin pagkaaga. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check! Hatod sa indo ni Municipal Councilor Olpiano Duran Jr., Nabwa, Camarines Sur. Time check! Hatod sa indo ni Municipal Councilor Pongpong Ramos, Batu, Camarines Sur. Time check! Hatod sa indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin. Welcome tabi sa programang Bicol Connection. Abot kitang 11 o'clock in the morning sa pag-urlay-ulay ka napapanood na tayo mga nyanal daw pag-receive ka mga report tali sa mga karonda. Sa lado teknikal, ang sa kuya pong mga partner digdi. Ang sa kuyang Cap Charlie, Engineer Charlie Binaobra. Sa information si Dondon Cabrillas. Yaon man po dyan sa opisina ang magayong-gayon. Sige sana po ang sexy na apami. Si Ma'am Kayla Legasyon. Yaon man sa mo yung chief technician. Si Engineer Lindon Abi Turalio. Sa transmitter site, yaon man duman si Joanner Divilla. An sa moyang alias Mamok na pag-iriba. Uy, masarang pala niyan ipalaman sa tinapay or rula sayon pa din siya. Sagad lang kadikit na asukar, ano? Uy, sa mga Mamok, pamilya Divilla, good morning. Yaon man duman si Jimmy Gonzon, sa to'y maskuladong PSG. Sa mga Balang family, good morning. Magkakaigwa pa lang pong reunion ang Balang clan. Sa maabot na Abril 15, ngunya na taon, nagigibod yan sa BMC Resort sa Barangay San Francisco, Ciudad Caniriga. Malat sigun sa informasyon ali ki Agog, ki Clemencia Balang Lim. Ang as secretary, ang sa ito pala na program activities, ang part 1, 8 to 10 in the morning. Koromustahan kan pamilya Balang para magkaberberistuhan, di ba paring siya? Pag alas 10 hanggang alas 11 nin pagkaaga, ay siyempre magkakaigwaman mo na kita dyan na inaapod na fundraising. Taday mahali po ang mga parlor games na yan. Sa kakaipuan, may food and drink. May pang premyo. Uy, ma-enjoy ang mga pamilya kalanta, swimming, pati ang mga makwapo kay banan man. Saka ang mga aki. Yan. 11 a.m. to 12 a.m. Organizational matters.
12 to 1 p.m. lunchtime. Pag part 2, ang 1 to 2 nin pagkahapon, introduction of family of new members attending. Pag 2 o'clock hanggang alas 3 na hapon, intermission from any of the members of the family. Pag 3 to 5 nin pagkahapon, swimming, singing, parlor games, and others. Ayan, Garwan MC dyan ang sa indong Balang Clan President, si Manoy John, Mr. John or Pablo Balang Jr. Ang sa indong presidente ko niyan. Good morning man ki Manay Leonida Ortega. Manay Leonida Balang Ortega, good morning po. Ang aki niya si Sir Anthony Balang Ortega. Sure na na iguana tulos pong dakulang tabang para sa foods and pampremyong pang parlor game. So kaya salamat na marami. Kaya sa mga pamilya Balang all over the world, good morning. Sa gabos na mga yaonig di sa Nasyon kan Pilipinas, pwede ka mong magpuruli para mag-atindir kan sa indong reunion, kan Balang Clan reunion sa paaboto na Abril 15 ngunyan na taon. So good luck. Enjoy. Good morning man ki punong barangay Ninita Fortuno or Fortuna kan barangay San Jose. Kan nabuak Camarinesur ang sa iyang bilog na pamilya saro po sa sponsor kan sa tuyang gigibo na Lenten Special live sa RPNDCKI. Good morning kay Ching D. Yung mga tugang, palayugan ko man kamo in happy birthday. May have many more birthdays to come. Sana magpakanton man kamo o magpapansit gisado na sana. Kung mayong pansit bato, pwede na yan. Oy, kay Ma'am Josie Saraspi Kalanyada, good morning. Watching from Naga City. Sharing man si Nora Garcia, good morning, watching from Iriga City, sabi niya. Oy, Nora Garcia, good morning, stay safe and healthy. Thank you so much for watching. Ini pong paglaog kan laog kan Il Nino, namamati tang grabing lanit kang init kang saldang ano po, kay talagang tunay na tunay sa tuyang namamati na arasahas asin lanit kang saldang sa panahon na ini nakita laog na sa inapod na El Nino phenomenon na binabantayan po kan sa tuya pong pag-asa. Sa mga mag-aragom na masilibrar kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indo Gabus. Sana magdanay ang pagkami nuruutan kan lambang saro, kan lambang mag-agom. Dahil na mag-iisip nin kung ano-ano pa. Basta importante maging loyal kita, amo na yan ang pinakadabe. Lalo na sa mga mister, may mga turutokso sa endo. Pag tagarakan taon sa nanindo itong sunatang tokso o tokso, layuan mo ako. Pasiguradong malayo ang tokso sa endo. Mayong stress, mayong kulog pa yun. Yan ang pinakadabis dyan.
May kanta ka dyan pa ding utok sulayuan mo ako. Yan lang ang dapat pag... Igulig di. Sa mga matutokso pa di, yan lang ang kakarakan taon. Yan lang ang kakarakan taon. Marayo ng tukso. Di ba? O tukso, layuan mo ako. Tukso lang. O pag yan kinarakantakan mga mister, mahal rayo na ang mga tukso. Dahil ka na matutukso, di ba? Sa mong pag... Anong apod ka ni? Ay, di pala ni nag-ano. Alatan mo suko. Ay, iyo. Ayun, shoot na shoot. Swak na swak. Arog lang kani kakarakan taon mo. Tanggi paring siya. Tangarig de po kita, tamaan kan mga tuksong iyan. Rayo kita sa from ibayuhin niyo. Puso ko at ito'y hindi magbabago, pagkat pag-ibig ko ay tanging para sa'yo. Huwag sanang Dedicated ko yan sa mga Mr. and Mrs. magtukso ako ng sandali, pagkat ang tukso ay madaling nagwawagi. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong hinugatan o tukso. Hoy, sa mga chopper, good morning. Basta't driver, sweet lover daw. Di kayang Sa mga paraoma, parasira, good morning. Sa mga vendors, good morning. Sa mga negosyante. pagkat Sa mga lola, lolo, good morning. may Puro lang kita greetings ngunyan. Na Holy Week. ngunit kung kaya ko, Dahil kita magpara ako ay hindi komentaryong gayo. sa tuksong kay rami na winasak Hoy, sa mga illegalistang parasisira. kay Dahil ka mong paragibukenta. Hindi ka mong dakukun. na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong hinugatan o tukso, layuan mo ako, kay rami Hoy, dakol madagsa sa mga ano po ngunyan, beach resort. tahanan, Sa panahon ng chorus. kay rami Dakol mabalik bayan pati. matang Hoy, sa mga kababayan ta na nasa iba-ibang bansa. Partikan Amerika, Europa, Japan, Hong Kong, Canada, kung saan-saan pa. Sa Limassol, Cyprus. Sa pamilya ni Hermana nga Marisa Mendoza. Good morning. Thank you, Hermana. Sa Japan, kay Hermana nga Maroya Zero. Good morning. Kay Hermana ng Milani Mendoza. Good morning. kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong hinugatan. May mga tugang an LGU dapat pakusugon lalo. An burlungan, pagtabang sa mga TB patient. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng Ayan. Karkantaon talang yan mga tugang. Ligtas na kita sa mga tukso. Dahil pakitang kasalan. Aram po nindo, mortal sin po baga. Dapat maging loyal lang kita sa mga partner ta. Iyo baga, ano pa rin siya? Tangarig, at least maya po kitang problema na aatubangon. Saka masakit. Ang panahon tapungon niya, grabing mahal kang barakalong. Kung may kabanga pang original, ay perming makalintang. Perming na sa nangyang kulang. An inaapod na atang hali sa sweldo kan mga mister.
ta may kabanga na baya, nagkuapang Bravo Charlie. Pero kung alpasa na ang pagparatak, intrigahan ta po ng sweldo ta, at least happy ang pamilya. Mayong magiging broken family. Pigbabantayan po ngunyan, kan pag-asa, an El Niño phenomenon na ini. Uy, maglikay kita sa mga hilang, mga skin disease, mga tagumata, sorais, bulutong tubig, tigdas. Tayan siguradong minaatake yan pag tag-init. Sa kaining bungang araw, magatul bagayan sa hawak. Luway-luway pong nakaka-experience ang Pilipinas, particular na di sa Bicol region, ng mainit talaga na panahon. Pambihira talaga. Pero pagkabanggiman, mamasdan ko pa din ang panahon, malipot baga, malipot-lipot. Pero pag daw, sobra man ang init. Kaya siguradong mataas po ang bayaran ta sa kuryente. Tapirmi kitang magamit kanina apod na mga electric fan as in air condition unit. Malat ta sigun po sa pag-asa. Binabantayan nindang gayo ang paglaog kan El Niño phenomenon o tag-init na panahon sa Pilipinas. Mahala at ang nai-record na init na temperatura sa Bicol, sangon yan po nasa 32.3 degrees Celsius. Ay iniyo nga ni, kung baga sa namamati tanan init, sana dahil na ni magparataas. Ang tao nga ni, pag ang temperatura 37, kalinturado na pa di. Mainit ng marinhawak. Dapat ngunyan pa di, agaw to ang karigos lugod. Yan, tangarig perming mapresko. Tagabalo ng tubig, perming mag-inom tubig. Mga 3 litro kada aldaw. Pero po, piglalao man at tibaad pumakol pa sa 34 degrees Celsius o 35 degrees Celsius. Depende po sa heat factor. So, mas lalo po kitang makakamati po ng grabing arasahas. Suway-suway ng una sa mag-aragaw. Pag tag-init, di kaya. Di ngunang paratay di pa kayaan, sobrang init. Distansya nga unagaw. Dahil po kayo ni, dinakaipuan ng pag-iingat kan publiko, tangarig maiwasan ang inaapod na heat stroke or mamanhid an sa tuwing mga hawa. Dayan po ang pag-irumdum kan ahensya. Mag-iwas sa sobrang exposure sa sunlight. Limitaran tangunan pagpara baralad sa mga oras na alas 10 hanggang alas 4 ng pagkapon at alas 5 nga ni po namamati ta pa lanit. Cancel na. Dahil po sa makusog na maray na init na ini. Ugali ang tapirmi po ang pag-inom ng tubig nang maiwasan ang inapo na dehydration. Asin iwasan ang pag-inom ng kape, soft drink, asin magkakanin mga tsokolate. Kamainit sa hawak yan, miski kakao. Kung magsampurado ka, mamamati mong grabing init. Pero dawa po kita tag-init or El Niño, sabi kan pag-asa, dahil nindapig hahali, ang posibilidad na baka may maglaog na bagyo sa satuya pong nasyon. Pero dawa po tag-init, ang dalagan ngunyan kan mga kababayan ta na mabalik bayan, saka mga pamilyang mga Bicolano. Mag-reunion man ang mga pamilya, mga barkada, mga bats, asin madarayo firme sa mga beach resort. Kami nga ni, nagpaplano man ang RPN family na mag-beach resort pa di, mag-outing man kita. Overnight. Kaibanan ang bilog na pamilya. Kaya pigi lalaoma na madaragsaan man po ang sa tuyang mga
kababayan sa mga beach resort, swimming pool, sa satuya pong mga lugar. Oy, dyan man sa Banwaan kan Bato, 10 da katao na aresto huli sa illegal na pang pagdakop nin sira. Bato Katanduanes. Duwa pala ng bato pa di. Bato Kamsur sa Bato Katanduanes. Ano, lalong-lalo na po kung nagpaparagaramit ka mo ng mga pabuag. Ano yung mga pabuag na yan? Padi, itong pigi-itsa. Oh. Sa kadakol po nadidistroso kaya ng mga coral reef. Saka itong paggamit ng mga pinong-pinong mga fishnet, bawal po yan na panglambat. Pati ang mga saradit po kayo mga sira, nadadamay pang magkadarakop kaya. Paano kayo magdarakol? Tayenda violation yan sa Section 93 kan Republic Act 106-54 o anin po the Philippine Fisheries Code of 1998. Kung saan po tahasang ipinagbabawal ang paggamit ng pinong lambat sa pagdakop ng sira sa kadagatan. Asin ano man ang violasyon digdi, may kaakibat na kastigong pagkakakulong nin 6 na bulan hanggang 2 taon. Asin multang maabot po sa 20,000 hasta 200 pesos o 200,000 pesos. O kaya dumalang po magsunod kita sa tamang paggamit nin mga lambat. Sosog sa batas na pwede tang gamito para kita man mabuhay. Pwede pig-play mo na itong pig-record na pwede ka sa banggi. Pig-play mo na. Sige daw. Nakakunta na daw pwede. Sana dahil man kita matatsara na noon. Oras po, 2 in the morning. The Unified Products and Services with its unstoppable Supremo team is undertaking an outreach activity sa satuyang probinsyang Onyan, partikular mismo sa Baaw kan sa indang produkto na sodium ascorbate absorbency, non-acidic and alkaline vitamin C, a very timely product. Ngunya na mainiton, pwedeng magpartisipar kita asin makatabang sa Wellness Mission Drive 2023 na ini para sa mga taga-Baaw. Pag nagbakal kita nin sarong kahon, 750 pesos containing 100 capsules of sodium ascorbate absorbency. Tutumbasan yan kan Unified din sarong kahon. Libre, free na irudo rin da sa recipient. Ang deadline kan pagboronyog na tabang na ini. Buy one, donate one kan Unified and Benevolent Donors ay sa March 28 to 30. Please inquire in contact 09-456-75519 09-456-75519 The names of all donors will be mentioned on March 31 Friday. Ano man ining sodium ascorbate na ini? Naimbento ini kan sarong doktor na nagkaroon ng Nobel Prize Award noong 1954 na si Dr. Linus Pauling. Magtarabangan kita tanganing ining epektibong maray na sodium ascorbate absorbency, makatabang na maray sa satugabos lalo na sa pagprotekta laban sa COVID-19. Diyos mabalos and welcome donors. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon sa libong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang Radyo Ronda RPM DZKI sa pagkikipagtabangan kan sa tuyang sponsors nagpapasalamat sa pagkomemorang kan pagsakit pagkagadan asin pagkabuhay liwan kan sa tuyang paratubos na si Jesucristo. Mr. and Mrs. Richard Tagom and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Miss Imelda C. Popanes, number 615, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Mr. and Mrs. Erwin and Sally Cabalterra, Zone 4, Perpetual Health, Irigas City. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike K. and Dr. Jenny Oke. Highway 1, Irigas City. Mrs. Hilda T. Salcedo, owner, Salcedo Eatery, located at Guevara Street, San Roque, Irigas City. Mrs. Betsy Odavar, Hong Kong or Nabwa Camarines Sur.
Mr. Ariel P. Blanco, San Francisco, Iriga City. Mr. and Mrs. Manuel Bobier Sergio, Zone 6, Santo Domingo, Iriga City. Rinconada, Central Cacpi, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro of Nabua, Camarines Sur. Mr. Fabio Balang Jr., President, Federation of Market Vendors Association, Iriga City. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato, Camarines Sur. Municipal Councilor Manol Oxiano Luzon, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Anonymous Donor, care of Joey Lim. Mr. and Mrs. Armando Nunez, Matt Charon, Bulwang Baaw, Camarines Sur. Sa Saindo Pogabos, Jos Mabalos. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muyang pong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Maria Janet H. Ibuenga, Social Security System, Iriga City Branch, Iriga City. General Jerry Samudio, Philippine Air Force. Honorable Lito Tataro and Family, Punong Barangay, Santa Cruz, Nabua, Camarines Sur. Dr. Archie Waperina, Buhi, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Ernie Francis and Mayet Nacario and Family, San Francisco, Iriga City. Jail Inspector Attorney Rodolfo Bersosa Jr., District Jail Warden BJMP, Iriga City. Honorable Adela D. Olaso and Family, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Barangay Kagawad Bernard Guevara, San Isidro, Iriga City. Malayas Lying In Clinic, Santo Domingo, Iriga City. Nest Creation Decor and Catering Services, owned and managed by Barangay Kagawad Les Boqueron Negrete, San Isidro, Iriga City. Macras Beauty Salon, care of Mr. Peter Almasco, Market Site, Iriga City. Miss Maria Ted Pagio, Doña Rosario Heights Subdivision, Parañaque City. Punong Barangay Victor T. Gastielo, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Barangay Treasurer Maritzu Borgos Cadag and Family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Bebot Munay and Family, Barangay Kagawad, San Nicolas, Iriga City. La Puneraria Maestrado, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, care of John Maestrado and Family. Maria Amparo D. Gamos, 225 De Vera Street, Paho, Mekawayan City, Bulacan. Producers Savings Bank Corporation, care of Miss Juan Ibias, San Roque, Iriga City. Colping Society Philippines Incorporated, Haring Kanaman, Camarines Sur. Engineer Romulo Taduran Dialino, Del Rosario, Banao, Iriga City. And North Caloocan City, Metro Manila. Toots Junk Shop, owned and managed by Mr. Restituto Milgar and Family. Zone 4, Perpetual Help, Iriga City. With cellphone number 0907-631-9615. Tayo po kabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Juan 3:16. Hulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muyang pong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Multi-brand distributor, care of Simeon L. Bonacqua, Guevara Street, San Roque, Iriga City. Sir Noel Ongek Cuba Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Ex-punong barangay Reynaldo Timunay and Family, San Nicolas, Iriga City. 3E and EM Electrical Supply, care of Engineer Rico Lozano and Family, San Juan, Iriga City. Miss Ninita Lucena and Kids from United Kingdom. Natalie Layosa, London, United Kingdom.
Bernard Piuquinto, Zone 1, Santa Cruz Sur, Iriga City. Merly Gulita Yanto, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Stephen O. Blanco Jr. and Jolie J. Blanco and family, San Nicolas, Iriga City. Retired Air Force Major O.D. Jose Ibias de Villa, Zone 2, San Jose, Iriga City. Engineer and Mrs. Eddie and Rose Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Marivic Labillas and family, Zone 5, San Isidro, Iriga City. Ex-Vice Mayor Norman Badjola and family, Baao, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Antonio and Eleanor Bon and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Alex and Susan Ramos Sr. and family, Santiago, Iriga City. Mr. and Mrs. Erwin and Jester Bona and family, San Agustin, Iriga City. John Ron Enterprises and Rodi P. Losenya, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Frank and Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store and De Villa Brothers, Santa Cruz Sur, Iriga City. Edmundo Jr. and Herminhilda Minerva Ampungan and family, Santa Cruz Sur, Iriga City. Mary Giselle B. Mesa, Regional Information Officer, DSWD 5, Rawis, Legazpi City. Punong Barangay Ariel B. Lucena, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Napagal and family, San Nicolas, Iriga City. Engineer Eli Sinacario and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Mr. Joe Cabañez and family, La Anunciacion, Iriga City. Mrs. Mary Faith Atuel de Villa, Barangay Labangal, General Santos City. Sa Indo po Ugabos, Diyos Mabalos, asin mapasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Juan 3:16 Hulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya man pong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Engineer and Mrs. Basil and Rovi Umalya Orbon and family. Mrs. Petronila Nabaona Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Myrna Hobe and family, San Nicolas, Iriga City. Ma'am Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representatives, Quezon City. Nilita Marmol Gregorio and family, Calcedonia Street, San Isidro, Iriga City. Honorable Anton Paro Balibar and family, Bula, Camarines Sur. Dudoy Escarilla and family, San Francisco, Iriga City. Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur. Mr. Carlito Oliva and family, San Juan, Iriga City. Ex-punong barangay, Brando Pletado and family, San Miguel, Iriga City. Santa Cruz Sur Barangay Council, care of Punong Barangay Abelina Cirillo, Iriga City. Richie De Villa, Zone 4, San Francisco, Iriga City. Los F. Nolasco and GBN Gasoline Station, Balatan, Camarines Sur. Fish Vendor and Buracan Sariles, care of Jean and William Vera and family, San Francisco, Iriga City. Oralios Funeral Homes, owned and managed by Mr. and Mrs. Joe Oralio and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Maestro Cocinero Catering Services, number 158, Zone 2, La Purisima, Iriga City. Care of Chef Jim Christian Layosa with cellphone number 0949-441-9241. Nakings Fall Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Poli Bagaporo in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario Jr., Highway 1, San Isidro, Iriga City. Honorable Milnan Robles Morallo, City Councilor, Iriga City. Attorney Fernando Ducot Simbulan, Municipal Mayor, Nabua, Camarines Sur. Honorable William Serrano Salvadora, Punong Barangay, Santo Domingo, Iriga City. Mr. Bongbong Alos,
Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. Vice Mayor Jerry JBB Breseño, LGU Baaw, Camarines Sur. Mr. Freddy Salvadora and Family, Santa Elena, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and Family, San Agustin, Iriga City. FNS Beauty Salon, Siren and Frederick de los Santos, San Nicolas, Iriga City. Sa Indo po Gabos, Jus Mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Juan 3:16. Hulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Dan and Amy R. Loseña and Family, San Francisco, Iriga City. Maria Cristina Torla, Dubai, United Arab Emirates. Barangay Council of San Vicente, Baaw, Camarines Sur. Care of Punong Barangay Manuel Siliesa. Mr. Jerry Navarez, LTO District Officer, Ligao City, Albay. Mr. Joel Yu, Maritata Section President, Market Site, Iriga City. High School Batch 98, care of Marneli F. Reynes, Batch President. Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and Family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Honorable Ninita O. Fortuna and Family, Punong Barangay, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Miss Grace Sanaw, Social Security System, Iriga Branch Office, Iriga City. Punong Barangay Joe, Bagayawa and Family, Francia, Iriga City. Police Captain Miguelito Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Mr. Giovanni Monje and Family, La Anunciacion, Iriga City. La Palacio Resort, care of Mr. Dick and Kids Luceña, San Francisco, Iriga City. Police Lieutenant Jose R. Ablan II, Baaw Municipal Police Station. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar and Tess Omorov, Zone 3, Bahamas Resort, Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Honorable Josefa Cabal Quinto, Punong Barangay, San Ramon, Baaw, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Baaw, care of Fire Marshal Dario Paneri. Sa Indo po Gabos, Jus Mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Bueno mga tukang, balik kita sa satoya pong programa. Igual na kitang 10:24 in the morning. Sa gabos ng mga sponsor mi sa Lenten Special Live na madadangog sa RPNDCKI ang 7 last word kan sa tuyang kagurang ng Hesukristo. Mga drama sa agi-agi kan sa iyang buhay. Kan kaiba-iba tapos siya digdi sa ibabaw kang kinaba. Mga tataramon niya pa ading mga pambiblikal ano. Sakaan mga misa na sa tuya pong ilalay. Bueno, yaon sa linya ko niyan ang sa tuyang news director Philip Barasina alias DJ Pugi. Bicol Connection Report. News Director Philip Barasina, good morning. Please come in. Salamat sabi Karandang Joey. Good morning sa maparantaban niya to. Medyo nagmumurumundo na naman ng bareta. Oh. Yan sa Barret Waterworks. Ano yan? Mayo na naman na ang tubig. Kasunod paduang aldaw na. Diyan sa itong harani na baga dyan sa barangay San Ramon. Patukad na. Kasi ring duman sa daga ni Okan mga Ortega. Uy, matod pala nang sabi ni President Bongbong Marcos na baka magkaigwa kita ng water crisis. Pwede sir, ngunyan pa sa nanganin na mamati na ang pagluya-luya ng supply ka na tubig
yan sa Barit Waterworks. Kung di ba kung man yan makangalas tabi karon ng Joey, sa pirmi man yan namamatian dyan. Kumbaga sa ano, tuod ng mga concessionaires. Oo, tama. Kaya nag-uuran kung minsan mayong tubig. Ay ano naman dayan, pangyayari. Sabi ni Congressman Sal Fortuno, na pangyayari. Kaya talagang kunarog ka na serbisyo, terming mapupungot. Ano bang mga concessionaire kan Barit Waterworks? Baka pwede bang kita mag-interview kan sa indang general manager or any member of the board of director? Sa mga sunod na aldaw tabi karon ng Joey, harayo kaya ko naman. Okay, no problem. Sa aga pwede man. Kaulayon ta si Loder Casyawa na pamayo ka na Barit Waterworks. Kung nga ta aloy ng panahon, dahil ninda natutultulan na pagkaunin na supply na tubig, serbisyo sa mga concessionaire kan sinambit ng lugar na sa indang nasasakupan. Dahil mo pwedeng tabangan ang mga namamanuaan dyan sa haraning iyan na Barangay Santiago na magbugtak na lang ng solar water facility and ako Bicol Party List. Pwede man ihagad sa Ako Bicol mismo. Oo. Di ba nag-coverage ka itong Sarong Aldaw sa opening kang Ako Bicol Cup sa Capitol? Oo, kan Sabado. Dahil mo nakaulay. Dahil mo naingingan si Congressman Saldico saka si Congressman Jill Bungalon. Na si Ribot, pati ang membros kan media, si Ribot man. Dahil mo makaulay dali-dali. Basta ang importante, yaon si Ma'am Sally Loses. Oo. Birthday pa lang pati kayo ito kan nagtalikod na daw. Uy, bunggas o handaan na. Ay, belated happy birthday kay Ma'am Sally, kan ako Bicol. Kundan duman itong opening ka na basketball cup, successful man. Ay, very good. Dara ko lang na premyo. Garo 200,000 kayo ang premyo sa mga champion. Oo. Kaya lang, dahil ko baga duman na hiling, si Governor Luigi Villafuerte, tapos doon ang congressman na Villafuerte. I see. Pero pinabelo lang so ako Bicol, kamo naman muna ngayon. Magmang bareta duman sa mga makawat, tapos so magayon so naging opening ka na Ako Bicol Basketball Cup yan sa Capitol sa Banuan ka na pili ka nagtalikod na Sabado. Oh. Tapos so mga miyembros ka na media dawa si iba pauri-huri sa game. Uminabot man giraray. Na-treat ni Mama Sally Loses sarong dakulang food chain yan sa Banuan kan pili. Oh. Kaya ugma so iba daw medyo nagutom-gutom mo na talagang haloy sa pagluto. Nandun sa iba nagkasarala na so in-order barlanggado. Na barlanggado kay itong itinatawang pagkakan. Pag man yan sa order ko yung tinaw sa kuya. So iba natawanin na pagkadro na rakulang pidaso ka na manok. Kaya dahil na uubos ka, di ba? Kung iba talagang mag-kumplean nyo ining si Madam Sally Loses, garo man sa na Loses ang pagkakan. So, yan ang naging kaganapan tabi karon ng Joey duman sa Capitol kan nagtalikod na Sabado. Alagad digdi sa ining manunungod sa mga supply na tubig sana dahil man magparakulang-kulang mapakaraya na serbisyo lalong-lalo na dyan sa Barit Waterworks. Sa haloy ng panahon nagmamaot ang mga concessionaire dyan na i-share dahil man totalmente maging bastanting marhayan tubig kundi pinakakonyandig dito talagang dahil man magparawara-wara ang supply na tubig sabi kan mga concessionaire. Kadipisil man yan kung kaipuhan pagkakaaga minsan biglang naluyan bulos diretso nawawara.
Pag dakol na nagagamit, diyan na nagkakaiguanan na problema. Duwa naman ko tang source na nakuha diyan mismo sa may inutan ka na tulay ka na barit na source ng tubig ka na barit water works alaga day kaya. Tagkod mo niyan, nagkukuha pag irarasin na supply na tubig duman sa Barangay San Ramon sa Banuan ka na buhi. Saan tubig pati kung minsan nag-iiba ang lasa pag talagang nagkukulang-kulang na supply na tubig ka na Barit Water Works yan sa Barangay Santiago tigdipo sa siyudad kan Iriga. So initabi karon lang Joey sa kuyang mga heras na informasyon morning na lang sa mga yaon digdi sa Philippine Coconut Authority sa panginot ni Ma'am Mer Salazar asin man si Sir John Luna na Senior Agriculturist. Good morning. From my location, hindi man si Philip Barasena, RPN Radio Ronda. Salamat na maray kay karundang Philip Barasena alias DJ Pugi sa report na yan. Bicol Connection Report. Oy mga tugang, para magparalinaw pirmian matata, may tips kita kayan na pwedeng ipaabot sa Indo. Na kung saan po, ang taong nag-iedad-edad na, minsan dahil na iiwasan po na naglalabo naman ang paghiling ta. Lalo na natuod kita minsan nagbabasa, nagkakarigos, nagtitibi, nakaigda. May mandata pala niyan, pagalan mata, makarigos. Nagsisilong sa telebisyon, nakaigda. Nagsisilpon, nakaigda. Nagkalaob minsan. Ay pangyayaring buhay tayo ni. Ang matapati importante sa kada pagparaduldugon kan mga muruta kung ma-infection po. Di ba? Number 1 po na tips kayan, magkakaning kadakol na gulay asin prutas, lalo na ang mga birding talbos ning gulay. Dahil mayaman ini sa antioxidants, vitamin A, C, and E. Prubaran na magkakaning hilaw na carrots. Tayan pampalinaw po pala niyan sa mata. Sa kamasiran palang pagparula sa ayon ang hilaw na carrots or carrots, ano mga tugang. Dangan magtaga kakangkita ning gulay na kangkong, magkakangkita ning inamburang kamatis, magtaga kakangkitang linabuna na kamuti, mangga na hilaw, pwede man niya na kakanon or hinog. Asin ining prutas na ano ni, pigkakaridkid itong melon, yan. Magkakanmang kita nin mga siraan na mayaman po sa omega-3 fatty acids, arog kan tamban, tawilis, dilis, hito, hipon, salmon, alumahan, tuna, tambakol, tanggigi, turingan, asin salinyasi. Pero kung allergy ka mo, di ka mo kayang pwede. Kung halangkaw ang uric acid nindo, creatinine nindo, di man pwede sa mga ibang pagkakansa sa laman dagat, di ba? Or sira, araw kan dilis, pipilayong ka mo kayan, anturingan. Ito na lang may mga kaliski sa dagat, pwede bang ka mo magkakandit lang. Magtagasulot ka mo ng sunglasses para masagang ang ultraviolet or masara B-rays. Sa pagtrabaho man nindo, magtagasulot nin eye protection glasses kung may gigibo na delikado sa mata, arog kan pag-welding, arog kan paggamit ng computer. Kaya si Padingcha, sabi ni Padingcha, mataga-salming naman niya ko padi. Naku garo bagay ka padi, tagaro kasi Monsignor, binaobra na kayan. Wag nag-eyeglass ka na niya ko padi. Iyo nga padi ta, ang radiation nga sa computer, sobra na minsan ha. O dangan ipabulong ang hilang arog kan mga high blood, diabetes. An may diabetes po, naglalabo ang paghiling po. Minsan ulay mo, nagduduldog ka katong, nagsushoot ka katong torsido sa dagom. Dati-dati, maurag-aw kayan pa di magpasyot. Uy, tango niyang pirmina sa nang lahos, padi.
Nya ako nagtataas na gayud niya ako ang blood sugar ko ano. Dati uragon ako sa pasyutan pa di. Yan matay ibag ako. Ay, perpi ko yan sa raruan sa na pasyurutan sa dagom, torsido, shoot yan. Ngunya nakapito na kong pasyut. Pirmi mangra-result to. Kaya naapod ko si Mrs. Agom, tabangin ako kaning pasyut ng torsidong ito dahil nakakasyot sa dagong. Magsalming ka nga ni ngayon, ata nakasalming na nga ni nga ako kuday pa nakakasyot. Pambira ka nga yan. Maranganing, nearsighted siya, ako farsighted, padi. Kaya magtagapatsik apo nin mata, kung pwede regular, pag nagedad na kitang 40 anyos pataas. Kaya po ang kada 2 as in 4 na taon, sa edad 60 pataas, kada 1 to 2 years. Oy, good morning pala ki Councilor Manhol Oxiano Luzon, ang doktor sa mata ng bayan ng Nabua. O, dyan, libre ang pa-check up minsan ki doktor. Minsan nagtatao pa siya ng libreng frame sa salming, sa mga reading glass, sa mga senior citizens, dawa bako. Maray daw ini yung punsyalang ini dyan sa Nabota, gulpe ang tinatabangan. O kaya ang tip sa mga may edad na malabo ang mga mata, perming liwanagan ang mga ilaw sa harong para dahi po madapa. Iyo mga padi. Kita nga ni pa nagkakarap-karap. Ay, katong ako elementary pa lang, igwa kaming kataid si Kapitan. Ang aki niya, puro lalaki pa di. Siyam. Nariribok nariribok pirmi si Kapitan. Pag nagba-burn out, sige kung pusngag pa di. Tama nga pilyo ang mga aking lalaki. Pagkapakan ina, mga siging muda. Manong yung nagkakarpa ko sa inulay kung may mga kubra walas. Tapos paparasugutan pa sa indang ina, ipambira man niya ako ni mga pilyong agi ni Kapitan. O kundi ka nagparamilya na, turol-tulo na. Dangan na dakula pirmi ang surat sa mga gamit sa cellphone, na papadakula man pala niyan, takon dahil po nindoin ma-adjust, dok-dok nakitang maray dyan sa cellphone ta, dong-dong nang maray malsok ta, dahil ta namamaanan, ito palang pwede man po yan na pador dakulaon. Dawa pag nagsurat kita, di dakulaon ta na. Laaganan po ni mga colored tips sa hagyanan. Tatibaan kita magsungkaob. Lalo na po sa mga senior citizens na. Likayan po nyato na dahil kita magsukamang sa pagsakat baba sa mga hagyanan. Kaya unadvisable po na dapat kwarto kan mga senior citizens, ito pong yaon lang kita sa ibaba. Yaon dyan sa kwarto ta, may comfort room na kita dyan, may kung pwede, may rolababo kita dyan, asin pwedeng maluto-luto. Ano dahil kita magparaluwas na sa luwas ka na room, para magamit po ng comfort room. Lalo na kung may hagyanan, pataas, pababa. Tataba, dahil na kita makabalik sa laog kanarong, kung nagdapa kita, dahil na kita nakabuhat. Kaya po man ang mga lunadan, or electrical outlet, that as in switch na naihiling tulos, sara ni sa pintuan. Magtagainom po ninda ko la tubig para maiwasan ang dry ice. Minsan nagluluwaan mata ko pa di. Siguro ini kamumotorsiklo ko ini pa di. Sabi ni Mrs. Minsan nga ba naririsa ako pag nagkakakang kita, pigmamasdan ko ang mata mo, nagluluha. Dahil man nga ika nag-ibig, dahil man niya ako, kundi ano lo yan ta, sige niya ako ang luha. Siguro minsan kapagalan kan mata, tapos sobra sa balad ang matata, kamumotor, o kaya araw po kaya naapiktaran man. Pero pag edad ko pong 40 anyos, pataas, talaga nagluya na ang sa kuyang pagiling. Bueno mga togang, mahanap po lang kami ni Paring Cha. Alas 10:40 na po ng pagkaaga. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa matcha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintaw na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintaw na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bagong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bagong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Yun mga tugang, balik kita sa programa. Garo ako biniglaan ni Padi ko. Nabalas mo man ako, Padi. Yan ang makonsilo sa mga pag-iriba. Pag-aro kaya na, kumbaga sa may lambing. Ano, Padi ko? Kisa sa udaki lambing, dyan nagkakaigo po ng problem. Di ba? Kami ni Padi, sige kami kaning lambingan. Sa ibang company kaya, garo seryosoan ng iba, ano Padi? Kita at dawa kita may mga problema, ipinagsasa Diyos mi na lang ini Pading siya. Tapos, ang mahal na Diyos naman kaya na nagibuning paagi kung paano malampasanan, ano pa man ang mga pagsubok, mga trial sa buhay kan lambang tao sa ibabaw kang kinaban. Sa mga kapamilyata po, sa ibang bansa, sana ligtas man kamo, as in healthy and bindisyon ang kamukan mahal na Diyos na sana po maumayan kan mga kailangan, maging safe po kamo na makauli man sa nasyon kan Pilipinas, as in maging ligtas man po kamo sa indong trabaho. Kaya ang mga kapamilyata po na nagtatrabaho sa ibang bansa, ipagpapangajita po sindaw aldaw na sana pirmi man po sindang ligtas, as in healthy, at dawa po paano po, ninda po nin suporta hali sa satuya sa paagi na sana po nin pangaji sa satuya pong kagurangnan. Dahil pagparatawaanan ng stress ang satuya mga kababayan, kapamilya na nagtatrabaho sa abroad, para igabay na lang po sinda sa tama. Tapos, dahil taman pakanganaan po nin ayat. Tawag na, labyan taman po sa kaayat ang mga kapamilyata sa ibang bansa, baka mag-ibarlak na kita kayan sa cellphone. Di ba, Padik siya? Iguaman na may mangungumusta sana, ang sunod pagkatapos sa pagkumusta, mautang na. Yan ang day na iwasan pa minsan-minsan. Pero mas mareman sa tao pong nakukumusta. Di ba paring siya, pag nakukumusta ka, maugmamanan mati mo. Kaya lang, medyo nakukubana na sa nantaan, sunod kayo kung mautang na. Pero okay lang sa pag-utang, basta bayad-bayad. Sabi kan mga enchik, hindi bali utang, basta bayad-bayad. Ano? Ba kung pagkatapos na makautang, dahil na lamang basang nagpapasilag, dahil na nagpapahili. Iyo po baga. Sa ibang bansa pa lang Padi, bitay binuhay sa Uganda versus LGBTQ. Ay, masakit pa lang sa ibang bansa. Medyo stricto. Sa tuya, open naman kita. Sa mga bagay na yan, akseptado na kan masa. Ang mga bagay-bagay na gibo-gibo kan mga kapwata. Ano po? Dahil taman yan po ginusto. Ginusto yung kan kagurang ng ta. Kung anong itaw sa indang pagmati, iwa ka Padi. Ata ngaya lalaki ang pagmati, babae. Ata babae ang pagmati, lalaki. Kaya paunong tangeton, tagin taiton. Paunong tangeton, taigin taiton. Ibig barita, dahil pa sa nanalo, yung habang buhay na pagkastigo or pagkakulong,
bilang pinakamatinding kastigo laban sa nagkapirang gawi sa lesbian o gibo-gibo sa lesbian, gay, bisexual, transgender, and LGBTQ sa Uganda. Pero bago po matapos ang sesyon kan mga legislador, isiningit ninda ang kastigong bitay bilang pag-ultimo adios sa aggravated homosexuality. Yan. Homosexuality na inaapod. Dawa pa lang sa inang lugar padi ko kayo na, no? Talagang krini armansinda ni amang Diyos. Para makasalamu akan mga normal na tao. Pero bago matapos po pigaman ang ultimo adios sa 389 legislador sa sendang parlamento. Duwa lang ang day nag-uyon kahit itong 2019 binasura na ang kastigong bitay alagad. Ngayon angon yan ibinalik ninda laban sa LGBTQ, lesbian, gay, bisexual, transgender, and queer. Sinabi man po ni Presidente Yoweri Museveni, lihis o taliwas ang mga LGBTQ sa lipunang Uganda at hindi dapat na ipilit ng ibang mga bansa ang kanilang kagustuhan sa kanyang bansa. Pinatutungkulan nito ang mga bansang Europa, US, Canada at iba pa na nag-iisip na hindi susuporta ng pinansyal at iba pa sa Uganda na ayaw sa LGBTQ at may parusang kamatayan. Grabe man yan. Ano pa din? Kabilang sa inilistang mga krimeng LGBTQ na pinarurusahan ng kamatayan ang pakikipag-sex sa 14 pababa at sa 75 years pataas, sa persons with disabilities at may diferensya sa utak nang may dalang nakakahawa at walang gamot na sakit gaya ng human immunodeficiency virus, as in acquired immunodeficiency syndrome, as in magulang, guardian at paulit-ulit na paggawa ng krimen dito. May 10 taong pagkakakulong para sa mga nakikita o umaaming sila'y LGBTQ at habang buhay na pagkakukulong naman po para sa mga media men na may interview sa mga LGBTQ. Ay, grabe palang daw. Palang taga-media. Pag nag-interview ka sa lugar na ini, ikukungkun ka sa kalabuso. Bueno, maparam na kami sa programa. Si Paring Cha sa technical, ang sa kuyang Cap Charlie, ang sa kuyang Idol, si Chief Lyndon Turalio, si Sir GB sa newsroom, si Dondon sa information, si Ma'am Kayla sa office, ang sa mga magayong-gayon na apa, si Joanna Revilla sa transmitter site, and Jimmy Gonzon. Ini po si Joey